Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы культурӕйы дарддӕры райрӕзт президент фембӕлд культурӕйы министримӕ. Цысымбонты саразын ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ алӕвӕрдӕй изӕр хорз Ирыстоны уазӕг уыд Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Хорз фадат Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн. Россотрудничествойы минӕварады уагъд цӕуынц консультацитӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд культурӕйы министр Зӕгъойты Радаимӕ. Ныхас цыд нӕ республикӕйы культурон цардмӕ йӕ райтынгы фарстытыл. Министр президентӕн радзырдта культурон уагдӕтты ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективты куысты тыххӕй. Уый ма банысан кодта, фӕстаг рӕстӕджы зынгӕ цау кӕй ссис зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы паддзахадон фольклорон ансамбль «Нохчойы» иумиаг концерт Грознайы. Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр аргъ скодтой нӕ ансамблы артисты аивадӕн. Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ ансамблы артисттӕй цалдӕрӕн лӕвӕрд ӕрцыд кадджын нӕмттӕ. Президент Гаглойты Алан ӕмбӕлон аргъ скодта министрады архайдӕн ӕмӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй сты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр культурӕйы къабазӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Афӕдзы дӕргъы йӕ куысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ. Уыдон фӕдыл дысон изӕр алӕвӕрдтӕ изӕр Хорз Ирыстоны ӕрдзырдта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Комкоммӕ эфиры ма уый дзуаппытӕ радта телекӕсджыты фарстытӕн дӕр. Алӕвӕрдӕй изӕр хорз Ирыстоны уазӕг уыд Дзауы районы сӕргълӕг Тыбылты Ванда. Уый хатдзӕгтӕ сарӕзта афӕдзы дӕргъы, цы куыст бакодта, уымӕн ӕмӕ радзырдта сӕ дарддӕры планты тыххӕй. Ацы аз районы сӕйраджыдӕр куыст цыд фӕндӕгты уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл ӕмӕ ранымадта, фӕндӕгтӕ цы хъӕутӕм арӕзт ӕрцыдысты, уыдон. Алоздӕр нывӕйын бойда пъланы бахӕссын байдам, сараздзыстӕм азы мидӕг, нӕхъӕн азы мидӕг. Мӕнӕн асаз пъланы хаст цыдӕриддӕр уыдис, уыдон нын уже кӕронмӕ фӕсӕуынц. Баззади ма нын ну, азӕй дӕр ма и дыууӕ мӕйы, фӕлӕ цылусы дыууӕ мӕйы мидӕг ну, сӕ рӕстӕджы арӕзт фӕуыдзысты. Стыр хъусдард здӕхт уыд хъӕуы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнынмӕ дӕр. Районы цӕрӕнӕтты коммуналон хӕдзарад цалдӕр хъӕумӕ бауагъта доны хӕххытӕ. Църуйы дон ма нын баззади асӕдзы пъланӕймӕ, Барсы насосный станцӕ, уый дӕр уже амайын райдыдтам. Линийӕтӕ уагъд сты, трубатӕ ӕппӕрст сты, насосный станцӕ ма нын же баззади. Дзауы район активонӕй цӕуы электрохызӕджы хӕххыты реконструкцийы Тыбылты Ванда ма ӕрдзырдта ахуырады къабазыл дӕр. Уый банысан кодта, зымӕгон сезонмӕ скъолатӕ кӕй сты цӕттӕ. Скъолайы лӕмбынӕгдӕр лӕууӕм. Скъолайы сагъуысмайӕм форсмӕ ӕви тыхӕй зӕгъ? Скъолайы нын нӕ уыди, пищевой блок нӕ уыди, труды кабинеттӕ дзы нӕ уыди. Сывӕллӕттӕ ахуыр сӕ пищевой блок уыди и къласы мидӕг. Мӕ 270 сывӕллонджимӕ уыдонӕн сӕ бон нӕ уыди, что иу рӕстӕджы иу бахордтаиккой. Ӕмӕ-иу иутӕ хӕрынмӕ бацыдысты, иннӕтӕ та къоридоры ӕнхъӕлмӕ кастысты. Малан Эдуардович уыдис зал скъолайы ӕмӕ йӕм бахатыдыс. Мӕ сфӕнд кодтам пристройкӕ скӕнын. Мӕ сарӕзтам фаронӕй райдыдтам, дыууӕ этажы самадтам. Мӕнӕн ерын уже ерынӕй уже агъуындын райдыдтам. Тыбылты Ванда ма ӕрдзырдта социалон къабазы райрӕзты плӕнтты тыххӕй дӕр. Ма хъуамӕ фылдӕр фадӕттӕ саразӕм фӕсивӕдӕн, банысан кодта районы хистӕр. Джусойты Альберт Александры фырт махӕн бакодта тынг стыр ӕххуыстӕ. Госвицӕн рырвыста спортивный комплекттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ фырсинӕй кӕмӕндысты. Къой 200 комплект жо скъола-интернатмӕ рырвыста ӕмӕ Къоисой дӕр тоже ахуыргӕнджыты иунг алкӕмӕн дӕр уыди комплект. Алӕвӕрдӕй изӕр хорз Ирыстоны фӕрцы ӕрмӕст Дзауы районы проблемӕтӕ раргом кӕнын не рцыдысты, фӕлӕ ма фенын кодта районы сӕргълӕууӕджы цӕттӕдзинад ӕргом ныхасмӕ ӕмӕ цӕрджыты фарстытӕн бӕстон дзуаппытӕ раттын дӕр. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Арсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Дыууын дыууӕ квотӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн ныридӕгӕн райдыдтой квотӕтӕ райсыны кандидатты ӕвзарын. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хицауады ӕххуысӕй бӕрӕг ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дӕсныйӕдты номхыгъд. Россотрудничествойы минӕварады та ацы фарсты фӕдыл фидӕны абитуриенттӕн уагъд цӕуынц консультацитӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Не скъолаты рауагъдонтӕй Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм квотӕтӕм гӕсгӕ бацӕуын чи сфӕнд кӕны, уыдонӕн Россотрудничество ӕрвылаз ауадзы консультацитӕ. Ацы хатт нӕ республикӕйӕн радих кодтой 22 квотӕйы. Нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй дӕсныйӕдты номхыгъд нӕ республикӕйы хицауад аразы, цы специалисттӕ нӕ хъӕуы, уый хынцгӕйӕ. Совместно с правительством Южной Осетии вырабатываем, так сказать, план кадрового резерва, который в дальнейшем поспособствует развитию республики. То есть мы прислушались и набираем деток на обучение по специальностям, которые нужны Южной Осетии. Уымӕй уӕлдай, кӕд абитуриенттӕм фаг информаци нӕй ахуырадон уагдоны тыххӕй, уӕд минӕварадӕн йӕ бон у баххуыс сын кӕна. Махӕн нӕ бон у баххуыс кӕнын Уӕрӕсейы хъӕугӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ссарынӕн, кӕцытӕ исынц фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты ӕнӕ квотӕтӕй, банысан кодта Сергей Комиссаров. Рауагъдонтимӕ фембӕлды стыр ӕргом аздӕхтой олимпиадӕты архайыны фарстатӕм, уымӕн ӕмӕ ахуырмӕ бацӕуынӕн дӕттынц хорз фадӕттӕ. Каждый год привносятся какие-то новшества, изменения в квотную программу. И вот, допустим, у нас в этом году есть перечень олимпиад, которые дают право без дополнительных испытаний, то есть практически вне конкурса, воспользоваться квотами. Соответственно, те, кто в 11 классе, они, скорее всего, уже не успевают пройти эти экзамены и не экзамены, а олимпиады международные, потому что их результаты будут там весной, да, а мы уже к этому моменту первый этап завершим. Но, соответственно, все, что сейчас есть, оно актуально будет для десятиклассников, поэтому если у кого-то есть друзья, знакомые, которые в будущем планируют поступить, передавайте им эту информацию. Иннӕ ахсджиаг фарст абитуриенттӕн Уӕрӕсейы регистраци сын кӕй нӕй, уый, уыимӕ иумӕ ӕмбӕстагдзинадӕй хи аиуварс кӕнын нӕ хъӕуы. Фаг у иуӕндӕсӕм къласмӕ бацӕугӕйӕ фыццӕгӕм сентябры онг Уӕрӕсейы территорийӕ хи сфыссын. Необходимо отвечать требованиям статуса соотечественника, проживающего за рубежом. На сегодняшний момент это граждане, имеющие два гражданства, российское и национальное, и проживающие постоянно на территории вот своей страны. То есть на территории Российской Федерации не должно быть регистрации по месту жительства или по месту пребывания по состоянию на 1 сентября вот, года 11 класса. Поэтому те, кто в 10, в 9 классе, они должны об этом помнить, потому что к нам иногда приходят люди, говорят, а вот мы там 2-3 сентября сняли с регистрационного учета. Ну, все, к сожалению, такие дети не могут воспользоваться этой программой. Фӕлварӕнты фылдӕр хай уагъд цӕуынц дистанцион ӕгъдауӕй. Уымӕй уӕлдай ма абитуриенттӕн куырдиат бадӕтгӕ ахсджиаг у дунеон ӕмӕ республикон олимпиадӕты хайадисты тыххӕй ӕвдисӕндар бавдисын. Ныридӕгӕн райдыдтой Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм квотӕтӕ райсынмӕ кандидаттӕ взарын. Куырдиӕттӕ райсыны ӕмгъуыд фӕуыдзӕн фидӕн аз январы ӕмбисы. Плиты Яна Коцтаида, информацион рауагъдабон. Сифтонг сӕ кӕнынц сугӕй, баласынц сын хӕлцадон продукттӕ, семӕ аудынц профилактикон беседӕтӕ. Мидхъуыддӕгты министры хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фадыгон милиционертӕ сӕ хъус дарынц районты цӕрӕг ацӕргӕ ӕмӕ иунӕг ӕвӕгӕсӕг адӕммӕ. Ахӕм ӕххуыс та радон хатт кӕнынц Знауыры районы фадыгон милиционертӕ дӕр сӕ районы цӕрджытӕн. Азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ къорд дӕр. Знауыры районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционертӕ бабӕрӕг кодтой районы цӕрӕг ацӕргӕ ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыцы адӕймӕгты. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мидхъуыддӕгты министры хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Инспектортӕ зонынц, кӕмӕн цы ӕххуыс хъӕуы, ӕмӕ сын фадӕттӕм гӕсгӕ баххуыс кӕнынц. Ожуры хъӕуы цӕрӕг Цхуырбаты Валентинӕ цӕры иунӕгӕй, у цыбыр къух ӕмӕ сифтонг кодтой сугӕй. Зилын бойдоам савам, фарсам сӕ иунӕг адӕмы тыххӕй нын специальный указани дӕр министерство сӕмӕй сӕ зӕгъӕл можам, рухоты ца можам, ма ца обарак кӕнын бойдам маны. Ше зӕгъын бойдон, ца проблемотан зӕгъын бойдон, маджы на бошу на хъуыддаг сӕххӕст кӕнӕм. Мохи аразгӕ на уи кӕмӕн бӕл уыдонмӕ бахӕццӕ кӕнын бойдам. Мӕн афтӕ ошофӕтты фылдӕр сугыл тӕхсын бойдон, зымӕгы райдианым. Мах кӕсӕйдӕр ола опорный пункттӕй сэкономить кӕнын байдам, дӕр сугы фӕрӕзтӕм. Цавта хуыскъог адӕмы лойорын байдам стӕй. Валентина райгонд у ахӕм хъусдардӕй. Зӕгъы, зӕгъгӕ, инспектортӕ ӕнӕхъусдард нӕ уадзынц. Сугтӕ йын ӕрбаласынц алы аз дӕр ӕмӕ сифтонг кӕнынц хӕлцадон продукттӕй. Милицӕйы кусджытӕ дзӕбӕх нӕ хъусдарынц, хъахъхъӕнынц, дзӕбӕх ӕрбацӕуынц, исты хабар куы вӕййа, дӕр нӕ хъус алӕууынц. Фарон дӕр сугыл ластой, йеддӕр нын зӕххыл ластой. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ сугӕрӕхӕн сӕ сӕрд. Ацӕргӕ адӕймӕгты бӕрӕг кӕнгӕ фадыгон милиционертӕ бацымыдис кӕнынц, цахӕм ӕххуыс сын хъӕуы бакӕнын, уымӕ. Хӕлцадон продукттӕй сын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ баххуыс кӕны партийы Ныхасы фӕсивӕдон хайад дӕр. Ацы къуырийы уыдон хӕлцадон продукттӕ баластой районы ацӕргӕ ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыдонӕн. Ныхасӕн ис молодежный крыло. Ма цын ис ахӕм программӕ, ма ххуыс кӕнын чи ххуысхъуаг чи у, уыдонӕн. Мӕнӕм разурын байдайон чудон дӕр уа территорийыл, кӕмӕн хъӕуы, шолодӕймогӕсты сӕхимӕ сӕ ныффыссын, стӕй сӕ лосын байдайон, ма сӕ иумӕ уарын байдайӕм, ма ууыл дӕр тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлын байдайон чодӕм, тыхджын ӕхсызгон сын у. Мӕнӕ ма уавӕрӕй спайда кӕнгӕ стыр бузныг зӕгъы фӕнды хӕусы адӕмӕн. Тынг ӕхсызгонджын дорозынчмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ ноджыдӕр цы хуыцау фылдӕр радта. Ацӕргӕ ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыдон бабӕрӕг кӕнгӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ семӕ ауадзынц профилактикон беседӕ ӕмӕ сын баххуыс кӕнынц сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Ахӕм цӕрджытӕ Знауыры районы ис 30 адӕймаджы бӕрц. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. 10 мӕйы дӕргъы йӕ бакӕнгӕ куыст, кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕнын, Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты проблемӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстатыл ӕрдзырдта таможнӕйон комитеты сӕрдар Цоциты Александр брифингы рӕстӕджы. Уый ма арфӕйы ныхӕстӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтимӕ загъта йӕ коллегӕтӕн дӕр сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Журналистты хсӕн уыд науӕдзхӕссӕг Базырты Стелла дӕр. Брифинг байгом кӕнгӕйӕ таможнийон комитеты сӕрдар Цоциты Александр арфӕ ракодта йӕ коллегӕтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. 7 ноября считается днем образования таможенного комитета. В разные годы таможня называлась по-разному, но функции они всегда сохранялись. И в связи с этим знаменательным днем хочу поздравить своих коллег, желаю им здоровья, счастья, чтобы каждый наш сотрудник, инспектор был доволен той работой, которую мы сейчас делаем. Уый фӕстӕ Цоциты Александр ӕрдзырдта фӕстаг 10 мӕйы мидӕг таможнийон ӕфтиӕгты гуырахсты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы рӕстӕджы таможнийон комитет паддзахадон бюджетмӕ бахаста 300 милуан сомӕй фылдӕр. 2023 азы таможнийон ӕфтиӕгты гуырахст уыд 202 милуан сомы. Цоциты Александр бамбарын кодта, ӕвӕрццаг динамикӕ цӕимӕ баст у, уый. В связи с распространением права ЕАЭС на территории Республики Южная Осетия, которые мы распространили на своей территории, единые таможенные тарифы, позволили, например, по акцизным товарам увеличить таможенные пошлины в разы. В связи с этим, в общем, поступление в бюджет тоже существенно увеличился. Таможнийон комитеты сӕрдар радзырдта ӕхсӕнадӕмон таможнийон форумы йӕ хайадисты фӕдыл дӕр, кӕцы уагъд цыд Мӕскуыйы. Форумы фӕзуаты уагъд ӕрцыдысты фембӕлдтытӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй йӕ коллегӕтимӕ, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон таможнийон службӕйы сӕрдар Валерий Пикалевимӕ дӕр. Форумы фӕлгӕтты Цоциты Александр ӕрдзырдта Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты проблемон фарстыты фӕдыл. В рамках форума встречался со своими коллегами из Северокавказского таможенного управления, который был вновь назначен, Цугаев Эльбрус Николаевич, с которым мы были и ранее знакомы. Мы пообщались о проблемных вопросах, которые возникают ежедневно на пункте пропуска Нижний Зарамаг. Решили создать такую своего рода рабочую группу, где бы мы реагировали на каждый инцидент. Форумы фӕлгӕтты ма Цоциты Александр фембӕлд Абхазы таможнийон комитеты сӕрдар Отар Хецияимӕ дӕр. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ баныхас кодтой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. В рамках форума познакомился со своим абхазским коллегой, с которым мы предварительно договорились о том, что мы будем подписывать соглашение о сотрудничестве. До сегодняшнего дня у нас не было этого соглашения. Скорее всего, в ближайшее время мы уже проект подготовили, в ближайшее время, скорее всего, мы его согласуем, проведем внутригосударственное согласование и назначим дату и подпишем. Таможнӕйон комитет цӕттӕ у ӕвзонг специалистты райсынмӕ, фӕлӕ ацы фарст комкоммӕдӕр баст у таможнӕйон комитеты кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл бадзырд бафыссынимӕ. Соглашение о пенсионном обеспечении сотрудников таможенного комитета еще не согласован в Российской Федерации. Ввиду того мы не можем, из-за этого мы не можем отправить людей, не обеспечив их пенсиями. А так у нас на сегодняшний день 33 инспектора, которые уже пенсионного возраста, они ждут, когда они идут на заслуженный отпуск. Вот. И вместе с этим у нас очень кадровый резерв очень большой. Люди, которые закончили, значит, в Российской Федерации, прошли обучение. Брифингӕн хатдзӕг саразгӕ Цоциты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, 2005 азы таможнӕйон комитеты кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Биазырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Абон нӕ республикӕйы таможнӕйон комитеты кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын уый фӕдыл раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Загъта сын ӕнӕниздзинад, ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ архайды Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн. Таможнӕйон комитеты кусджытӕн ма сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан дӕр. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козакӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Ныфс мӕ ис дӕ архайды фӕрцы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуысткӕнынады бӕрзонд ӕмвӕзад фидар бындур кӕй уыдзӕн дыууӕварсон ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ горӕты дӕсӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Ирыстоны хъайтар фырт Хуыбылты Валерийы цырты раз. Ацы кадджын мадзал уагъд ӕрцыд хъайтары номыл улӕфӕн парчы. Ирыстоны кадджын фыртты тыххӕй рауагъдон кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ацы скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг та бакаст Хуыбылты Валерийы номыл йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Ирон барджытӕ туркаг сериал «Основание Османы» бӕхтыл бадгӕйӕ уыдон бацӕттӕ кодтой егъау музыкалон шоу ӕмӕ систы сӕйраг архайджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы мадзал Турчы ӕмӕ Европӕйы у иууыл егъаудӕр мадзӕлттӕй сӕ иу ӕмӕ цымыдисон у туристтӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ирон барджытӕ систы популярон туркаг сериал «Основание Османы» радон сезоны съемкӕты сӕйраг архайджытӕ. Ирон барджытӕ фӕзындзысты сериалы цалдӕр хатты. Сценаримӕ гӕсгӕ уыдон архайынц Османы фырты чындзӕхсӕвы. Бӕхджынты ролтӕ сыххӕст кодтой ирон барджытӕ. Барджытӕ сты егъау кинокомпани «Боздаг» фильмы дӕлбар архайӕг труппӕйы уӕнгтӕ. Йе сконды сты Герман Кастоев, Олег Еристов, Айдарты Вадим ӕмӕ Къарджиаты Ляна. Сӕ къухдариуӕггӕнӕг та у Казбек Еристов. Уыдон бӕхтыл бадгӕ бацӕттӕ кодтой егъау музыкалон кафты, цирчы ӕмӕ хореографион шоу ӕмӕ спектакльтӕ «Героические истории Османбея и Белла Хатун» ӕмӕ «Сага о лошадях», кӕцытӕ ӕвдыст цӕуынц кинофӕзуат Боздагы территорийыл. Ацы мадзал у Турчы ӕмӕ Европӕйы иууыл егъаудӕр мадзӕлттӕй сӕ иу. Кӕфтытимӕ ӕмӕ бӕхтыл бадынӕй аив акробатон шоу у популярон ӕмӕ йӕм цӕуынц бирӕ туристтӕ. Бӕхтыл кафты шоу уагъд цӕудзӕн ӕнӕхъӕн азы дӕргъы. Тыбылты Эльвира, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абон 107 азы ӕххӕст кӕны Стыр Октябры социалистон революцийыл. Бирӕ сты Советон Уӕрӕсейӕн йӕ лӕггӕдтӕ Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн. Советон дуджы размӕ рацыдысты нӕ адӕмон хӕдзарад, ахуырад, культурӕ ӕмӕ аивад. Фӕзынд нӕм нӕхи интеллигенци, рӕзт ӕмӕ фидар кодта нӕ экономикӕ. Ацы дуджы тыххӕй сты йӕ хъуыдытӕ журналист Лохты Джамбулатӕн. 1917 азы зымӕджы Ирыстонмӕ дӕр ӕрыхъуыст, Уӕрӕсейы кусӕг ӕмӕ зӕхкусджытӕ кӕй раппӕрстой паддзах Никъалайы. Ӕфхӕрд дзыллӕты бацыдис цагъардзинады къӕлӕтӕй фервӕзыны ныфс. Фӕлӕ рӕстӕгмӕ хицауад адӕмы хӕрзиуӕгӕн мур дӕр ницы сарӕзта. Уыцы аз октябры 25-ӕм боны, ног нымадӕй та 7 ноябры, большевиктӕ Ленины сӕргълӕудӕй се мцӕдисонтӕ эсертӕ, меньшевикты иу хай ӕмӕ анархисттимӕ Советты дыккаг ӕппӕтуӕрӕсейаг съезды сӕхимӕ райстой хицауады бартӕ. Бӕстӕйы уыдис карз ӕмӕ ӕндыгъд уавӕр, империалистон хӕст нӕма фӕцис, афтӕ райдыдта мидӕггагон хӕст. Ӕфсымӕр ӕфсымӕры хурхмӕ ныддардта кард, низтӕ ӕмӕ хормагӕй цагъды кодтой мингӕйттӕ. Уыцы уӕззау азты большевиктӕ Ленины сӕргълӕудӕй фӕуӕлахиз сты мидӕггагон знӕгтыл ӕмӕ рывнӕлдтой ног цардарӕзтадмӕ. Бӕстӕйы расидтӕуыд ног экономикон политикӕ. Цард цадӕггай лӕууын райдыдта йӕ къахыл, тыхджындӕр кодта йӕ хъахъхъӕнынадон хъомысад. Ӕмӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы адӕмты цардарӕзтыл нӕ хъуыды кодтой большевиктӕ, фӕлӕ ӕххуыс кодтой, куыд сӕ бон уыд, афтӕ Туркестан ӕмӕ Астӕуккаг Ази, Кавказ ӕмӕ Фӕскавказы фӕллойгӕнджытӕн. Ӕвӕццӕгӕн, фаг у зӕгъынӕн уый дӕр, ӕмӕ йӕхӕдӕг тыхст уавӕры уӕвгӕйӕ, Уӕрӕсе стыр ӕххуыс кӕй бакодта Хуссар Ирыстоны фӕллойгӕнджытӕн. Фыццаг сӕм ӕххуысмӕ ӕрӕрвыста 11 армийы, кӕцы нӕ фервӕзын кодта Гуырдзыстоны меньшевикты хицауадӕй ӕмӕ нӕ фӕстӕдӕр та ӕрӕрвыста стыр материалон ӕххуыс. Раздӕр ӕмӕ гуырӕмӕ гӕвзыкк, ӕфхӕрд ӕмӕ ссӕст, ӕнахуыр ӕмӕ талынг, фӕстӕзад Ирыстоныл нӕ паддзахад фондз ӕнусы размӕ куы фесӕфтам, уӕдӕй фӕстӕмӕ фыццаг хатт скаст сӕрибары хур ӕмӕ уый та скаст цӕгатӕй. Дыууын ӕртын азы ӕмгъуыдмӕ Хуссар Ирыстоны кӕддӕр Уӕрӕсейы фӕстӕзад къуымӕй сырӕзт раззагон индустриалон ахуырадон ӕмӕ культурон областы онг. Дыууын ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ Хуссар Ирыстон кӕддӕр Уӕрӕсейы фӕстӕзад къуымӕй сырӕзт раззагон индустриалон ахуырадон ӕмӕ культурон областы онг. Революцийы размӕ нӕм кӕд кӕсын фыссын чи зыдта, уыдон нымӕц уыдис иугӕйттӕ, уӕд нӕм цыппӕрӕм фӕндзайӕстӕм ахӕм адӕм астӕуккаг карӕй нал баззад. Фӕзынд нӕм нӕхи институттӕ, театртӕ, ног хъомысджын куыстуӕттӕ, нӕхи ахуыргӕндтӕ. Зонадон ӕмӕ инженерон интеллигенци, сырӕзт нӕ культурон ӕмвӕзад, ӕсхъомыл нӕм ног советон фӕлтӕр. Советон Цӕдисы ӕфсымӕрон адӕмты хсӕн цӕргӕ бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схызтысты нӕ зонад, культурӕ ӕмӕ аивад. Аз-азмӕ хуыздӕр кодта адӕмы цард. Адӕмы ныфс уыдис хуыздӕр сомбонӕй, фӕллой ӕмӕ ахуыр кӕнын, ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм уыдысты кады хъуыддаг. Адӕм кад ӕмӕ аргъ кодтой законӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, советон хицауад азты ӕппӕт нывыл нӕ уыдис. Уыдис йӕхи хъӕнтӕ ӕмӕ цухдзинӕдтӕ, уыдис ӕнӕаххос кӕнӕ чысыл ӕххуысы тыххӕй адӕм карз ӕфхӕрд куы ййӕфтой. Нӕ истори уыдысты репресси ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты азтӕ, фӕлӕ уыдон ӕмрӕнхъ уыдысты индустриализаци ӕмӕ коллективизацийы азтӕ, ахуырад, зонад ӕмӕ культурӕйы рӕзт, стыр уӕлахиз, нӕузӕххытӕ басӕттын, магнитка, БАМ ӕмӕ олимпион объекттӕ, нӕ дунеон уӕлахизтӕ космос, ахуырад ӕмӕ спорты. Ӕвдадзӕй чысыл фылдӕр уӕвынад кодта советон хицауад, абон дӕр ма нӕ хистӕр фӕлтӕр катаймӕ мысынц сӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс ӕмӕ адджын азтӕ. Ӕмӕ уымӕн нӕ, ӕмӕ взонгдӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕй уыдысты, уӕд кусӕг адӕймаг йӕхиуыл ӕнкъардта стыр бӕстӕйы удындзинад, уымӕн йӕ тых ӕмӕ хъомысад. Уый катайгӕнгӕ нӕ хъуыды кодта йӕхи ӕмӕ йӕ кӕстӕрты сомбоныл, мӕгуыр ӕмбӕрста ӕххормаджы, адӕм ӕмбӕрстой кӕрӕдзи рис ӕмӕ иуӕй-иутӕ цасфӕнды ма фӕуӕнт, цъыф ма калӕт уыцы азтыл, уӕддӕр цы уыдысты, уымӕй баззайдзысты. Адӕмы фӕрныгады рӕзтыл аудын уыдис советон хицауады архайд, адӕмы тых та уыдис сӕ иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады, ӕппӕт уыдоны та уыдис революцион Ленинон фарн йӕ тых ӕмӕ йӕ мидис. Лохты Джамбулат, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.